le l'œil qui s'enfuit de ses émeillances. Il y avait une fête de temps, un l'œil qui vivait contre ses amants dans une belle forêt. Il avait nom loup. Mais le loup là était tabuteux. Il était ben trop émeillant. Un coup il était Jay, un coup Mari, un autre coup Choupao, ou quoi tout est savoureux. Son humeur était tout à dabon. Quand loup était Jay, il subiait, il était joasse, il causait les arbres. Il ne manquait point de godjon ni d'idées pour s'amuser. Ah, Josua, viens-tu chasser les parpillons au mai? Mais si quelque chose était mal d'ama, il se rechignait, il se flait, il envoyait tout le monde et blosse. Tu dois apprendre à être endurant, loup. Tu nous fais pire virer la tête. Apprendre à être endurant? Mais pour qui donc? Pour y être plus d'amain. Pour y être ben à tremper que. Ne t'abute pas, j'allons taille deux. Demain, c'est mai, commençons ton apprentissage. Le jour d'après, loup se rendit, c'est son amant. Pour se chever de ses émeillances, le yoga n'y a pas au-dessus. Respire tranquillement et ne songe dans rien. Josua lui fit vers les figures du yoga, lotus, montagne, pont, et loup tâchit de faire comme lui. Oh là, ça n'était pas aiseux, mais si c'était rigolo, et loup s'éclampit à rire. Il semble que le yoga n'est pas ton affaire. De haut, Alfred était à espérer loup. Rien de mieux que le sport pour se défuter. Je songeais pour thé dans une tournée spéciale, loup. Tes parents? Et il partit à court, à Ronçau. Derrière lui, loup drine, saute, se herse. Alfred s'arrêtit au pied d'un arbre fameux. On se retrouve en haut. Rendu en haut, loup est regardé en bas. Et là, sa goulette se serrit, son cœur se met à tosser dans sa poitrine, ses têtes à guédiner. Alfred, je pars, je vais chez Rabat. Mais dur donc, loup, je sais quand t'es. J'allons descendre tout d'œil à la douce. Loup prend son respire et tout tremblant, il leur descendit. Tu t'es enchevie de ta peur. Tu peux être fier de tes. Loup souriait
Ah, dame, il tenait de fier de lit. Tout là m'a donne faim. Sache d'apic parce que gros le oui est à m'attendre pour dîner. Les pâtes toutes farineuses, Gros Léoui était au Louvre dans la cuisine. Semble qu'ils ont du pied y tout d'œil. Que son gilou, manièrement dans Jeanne. Salut Lou, je songe à faire des macarons à nœuds. C'est pas de l'ouvrage aiseux, il faut chier de la recette, bien sûr vu, et net endurant. Ça serait un brave exercice pour tes ce bain. En voyant elle là, Louvre s'éclopit à rire. Il sentit la colère le gagner. Il devint rouge comme la braise, tapit du pied dans la pièce et s'éberrit. C'est ça, mouchez-vous de mai. N'y a pas choué. De toute manière, je n'ai pas envie un brin de faire des gâteaux de Dieu ou des dieux comme vous. Voyons, Lou, c'est qui te prend? Que dit Louvre, tout est Bobby. Mais Lou était déjà rendu là, à mourmonner dans sa barbe et donner des coups de patte dans les arbres. Guernuche à Guerneuil, Lou changeait de maintien. Et pour en finir, la tête pleine de ringerie, il ne se herçait pas plus vitement qu'un lima coqueux. Entour de lit, tout semblait gris, et une larme relie au leva sa joue. J'aurais pas d'œil me fleu de même. Louvre ne m'aimera plus jamais. S'aimer le Dieu. Ah, si je se choupa. Mais qu'est-ce qui s'arrive à mon grand amant que fit une voix derrière lui? Était la demoiselle Yeti. En beriant comme une madeleine, Lou lui contit ce qui s'était passé. Olivier une grosse bedette. Péodie. Ce qui est feu est feu. C'est de même que tu veux. À ce tour-ci, va falloir amarrer ta bêtise. Va-t'en vers Louvre gros le oui, débiamté. Tu te sentiras bien mieux après. Et si Louvre ne veut pas me pardonner, que fit Lou, t'abute? Ça ne te coûte rien d'essayer. Allez, zao! Tout pitou, Lou s'en allit toquer à la porte à Gros Léoui. Je viens me débiamer, les amants. Je ne songeais pas à ce que je vous dis. Je fus ben mal de sorte. Louvre en chaumirant lui dit: v'là des braves paroles. Lou et Louvre se mirent l'un dans l'autre. Ah, l'amour! Lou tapit des mains, soulagé, dégêné, dépeiné. Et il avait grand faim.
Le jour d'après, Lou devait aller vers Valentin. Quelle faiserie que son amant avait ben pas eu amarré pour lui. Rendu dans un essor, au mi-temps de la forêt, Lou s'arrêtit et Bobby. Au-devant de lui se trouvait une loge, un scarab. Je la bâtis hier. À ce tour-ci, c'est hâté de levelation. Pas croyable piési qu'on peut avoir à Angigneux. Plus sauré que jamais, Lou s'enfuit dans la forêt. Il s'en revint au une brassée de branches et il se met à l'ouvrage. Guernuche à Guernaille, il finit par chômer une loge hardiment baroque. Il n'y a plus que la porte à mettre, je sais bon. Lou posit la porte, mais Audemery encurier. Il pesit fort dessus et Bernada ouvre la métier de l'ôter chez tabac. Ton travail, c'est de la courir, Lou. Tu l'as fait en courant. Sur le coup, Lou devint rouge comme la braise, il tapit du pied. Prend son respire, fit 2 figures de yoga, puis tout à trempeux, il revint à son ouvrage. Quand l'a eu fini, non, quand Lou a eu fini, il se frottit les pattes, vraie benaise, et il s'est berrié. Yahoo, les amants, v'là le bout. Oh, ta loge est pas croyable. T'es arrivé au bout sans hucherie au tchun? Bravo, Lou. Pour fête là, je vous prie tout à venir rationner à l'auteur. À tout, 10 cas dedans à ce tour-ci. La loge à Lou était vraie et tente. Malheureusement, ses amants étaient tout juste assis que la pied se met à chair. Ouvrez vos pepins, valez vert comme c'est bien. En un temps, la loge devint un arc-en-ciel mirobio. Tu nous hébergeras toujours, mon cher Lou. Tu nous en fais vers des vertes et des pommeurs, mais la vie est bien plus amusante en ta compagnie. Pour notre cher amant, hip hip hip, Hurrah!